Kucing mendengkur itu suara yang sering kita dengar saat mereka merasa nyaman. Tapi, tahukah kamu kenapa mereka melakukannya? Mendengkur bukan hanya tanda kucing bahagia, tapi juga cara mereka berkomunikasi. Saat kucing mendengkur, mereka melepaskan getaran yang bisa menenangkan diri mereka sendiri. Ini juga bisa membantu penyembuhan, karena frekuensi mendengkur berkisar antara 25 hingga 150 Hz, yang terbukti dapat mempercepat proses penyembuhan tulang dan jaringan. Selain itu, mendengkur juga bisa jadi cara mereka meminta perhatian atau menunjukkan bahwa mereka merasa aman di sekitar kita. Jadi, saat kucingmu mendengkur, ingatlah bahwa itu bukan hanya suara, tapi juga ungkapan rasa nyaman dan kasih sayang